Hello my darlings and welcome back to my channel. We're gonna start this week with a Black Friday haul. Now Black Friday is one of my most favorite days of the year because the sale is absolutely insane. Okay, let's see what we have here. Oh my god! Look at that! Oh, I am in love. Oh, such a cute hat. Perfect for the winter months. Oh, now these jeans are just ideal. Just check out this detail. Studs. Okay, studs are so in right now. I think we all love studs. Okay, oh, I can't wait to try them on. Ngày ní nhóm hai tụi học đi màประชุม ដោយសារតែខ្ញុំចង់បញ្យល់ពីការងារថ្មីៗមួយចំនួន យល់ទេ យើងបានឆ្លងផុតអាស្ថានភាពដែលពិបាកហ្នឹងហើយឲ្យមួយរយៈហ្នឹង អញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងត្រូវត្រឡប់មកបន្តការងារយើងបន្តទៀត យើងទៅមុខរួចទេ យឺតណាស់ អញ្ចឹងម្នាក់ៗត្រូវប្រឹង ហើយត្រូវប្រឹងឲ្យខ្លាំងជាងមុន អញ្ចឹង ចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅ ខ្ញុំនឹងដាក់កូតាឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើ ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើឲ្យគ្រប់ចំនួនដែលខ្ញុំបានដាក់ អធិស្ឋានណា ប្រសិនបើនរណាម្នាក់ធ្វើមិនគ្រប់ចំនួនកូតាដែលខ្ញុំដាក់ប្រចាំថ្ងៃទេ គឺមិនអាចទៅផ្ទះបានទេ យល់អត់ ហើយមីងមានអីនិយាយ មីងសុំកៅអីមួយ ព្រោះមីងឈឺជង្គង់ឈរយូរអត់បាន មីង បើមីងឯងឈរធ្វើការយូរអត់បាន មីងឯងឈប់ទៅ ធ្វើការនំពិបាកទៅមីង និយាយចឹងមិញខ្ញុំនិយាយដល់ណាហើយ សុំតបង ពួកខ្ញុំមកយឺត ព្រឹកមិញស្ទះដល់កហ្មង សន្យាថាពួកខ្ញុំមកយឺតទេបង អូខេ ចឹងប្រជុំថ្ងៃហ្នឹងចប់ត្រឹមហ្នឹងចុះ ចូលកន្លែងធ្វើការរៀងខ្លួនធម្មតាវិញ តែចាំណា ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងធ្វើអាវធ្វើឲ្យបានម្នាក់20អាវ ហើយបើអត់គ្រប់ចំនួនទេ អត់មានឲ្យអ្នកគេទៅទេហេ លឺអត់ ហើយពេលកបើកខ្ទប់វិញម៉ែមកធ្វើអី អត់ដឹងទេ ម៉ែបងទេមកថាគេមានការងារធ្វើនៅចកាជែក ធ្វើការឲ្យប៉ែកនេះបើលុយមកចាយមិនគ្រប់គ្រាន់ហ្នឹង មែនតា ថាកន្លែងមុនទៅវាពិបាក តែកន្លែងនេះវេទនាជាងអាមុនទៀត កុំតែគេបិទខ្ទប់ដោយសារកូវីដទេ កុំអីសងលុយគេកុំអស់ទេ ឥឡូវខែត្រូវលក់ម៉ូតូទៀតមើលទៅ chắc tại anh Vinh vậy ខ្ញុំ ពីម្សិលមិញមានការសំណងទេមកមួយរិត ឲ្យគាត់ចូលធ្វើការវិញអញ្ចឹងណា ព្រោះគេបើកកាក់ឋានសំណងហើយ ប៉ុន្តែពាក់ខែរបស់គាត់ណា បានត្រឹមតែមួយថ្លៃស៊ីចាយ ហើយថ្លៃបន្ទប់ជួលតែប៉ុណ្ណឹង ហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងគ្រាន់ហើយ មកម៉ោងបាយចប់ហើយ ដល់ម៉ោងចូលធ្វើការវិញហើយ នៅការងារច្រើនទៀតណា លឿនណាស់មក មើលពួកអ្នកធ្វើអញ្ចឹង ហ
mới chẳng thế mà mày đừng hả hay là cái cho mày thế này ừ ở đấy bông nhưng mà slon nè bạn cho nhom trong cái ta lời mến nhưng mà tao đang mày đa bàn tay cho mọi người sẽ xin sốt sân á đang cái chẳng Thầy mày mày được đây ở đây nhom Phật thaกดปัดโควิดบ้องฮะถ้าเรามาใหญ่เก็บประเด็นไอ้ขนาดกดเนื้อการทานสมน้องอ่ะคนตายthì chết nó kịp chung có tâm đồ cho tao lấy sai hay có mình cả ao nè nhưng thời vô cả ao vô là bà bỏ e qua rồi bóng chúc qua tầm mũi tía ra tây thứ 240 ôi bông khoa tầm mũi tiết năng trăm mày sai dòng thân phơi bông với năng nhưng son già cô ta đã hôi á ngày đến thử thưa hôi trong ngày nữaคนตายnhưng mà tôn mê nó bong nhưng xâm vón ấy cô ca để trên bao ngày nó cứ thử tại có lúc phải bàn bong ai tê bong bằng tơ mến tơ bàn mình té bà thưa cô ta cục chừng luôn ngày đang té đây mình mau thư ca thì cũng chắc đi á thử ca là ca mà con ai chơi được thua tử rồi tới nát thơ lên tóc hôi qua rồi Oh wow, so cute, so trendy, so look at that fabric, so soft. You know, I am in love. I'm gonna tell my mum and my boyfriend about this one. All right, what's next? This is like a jacket. Oh, and how about this one? It's a varsity style bomber jacket. Now, I just want to take a little moment with this one. These bombers are so trendy right now. I can wear it out and about. I can wear it to the shops. I can wear it in the garden. I can wear it absolutely anywhere. And what about this gorgeous shirt? You know the lovely green colours in this? I told you about the autumn clothes, and this is just perfect. Just imagine yourself standing next to a tree. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ